guys, sekarang aku mau buat Indonesia Squishy Tag. Kemarin aku bikin Squishy Hall tapi kehapus lah. Ya nggak apa-apa. Yang penting aku bisa bikin video lagi. Aku ada spinner. Buat ini aku buat sendiri. I'm sorry. Bagian itu. Oke, ini spinnernya. Ini aku buat sendiri. Hai guys. Oke, aku ada Squishy. Homemade Squishy super slow. Tapi gak kelihatan slownya. Super slow, duper slow. Ini bukan license. Kalau license kan ada packagingnya. Oke, daripada kelamaan, kita let's get started. Pertama, Squishy apa yang suka dibawa? Apa ya? Gak ada. Tapi ya, ini hampir yang rare. Ini tuh susah dicariin. Aku tuh belinya tuh gak di all shop, tapi di toko-toko. Next, pertanyaan kedua, Squishy apa yang paling slow? Ini license. I found a song lavender. Now I'm in the lavender. And so I run away. I'm in the lavender. Ini slow banget, wanginya strawberry. Kalau ini tadi yang pear, wanginya kue balu. Ini juga ikutan Squishy Collection. Pertanyaan ketiga, Squishy apa yang lucu? Nah, ini Squishy paling bagus. Ini kan juga kemarin aku bikin video beli ini tapi kehapus tapi apa. Ini dia, I love hamburger. Uangnya gak tahu. Aku suka spinner and Squishy. Slime agak ini baunya slow. Ini bau kue, kayak kue bolu kue kayaknya ya. And next, pertanyaan keempat. Betul. Squishy apa yang dibenci atau yang nggak slow? Tapi ini aku nggak terlalu benci. Tapi dia soft. Tapi aku suka. Aku bencinya tuh karena dia nggak slow. Banyak kue biasanya tuh. Pertanyaan kelima, Squishy apa yang ada hatinya? Iyalah, aku pilih KSI Baby Winter Penguin. Baunya berry. Berry, I'm so I love and so I love and so. And next, Squishy apa yang paling disuka? Apa ya? Lele. Pokoknya lele ya. Lele. Antara ini udah ya. Oh, ini Squishy yang baru-baru. Ada ini lele es krim emoji. Super slow. Ini aku belinya pakai uangku. Kalau ini juga pakai uangku. Ini aku beli Squishy-nya baru kemarin. Next, Squishy apa yang wangi strawberry? Aku ada. Super cute. And next, apa ya? Squishy apa yang mirip hantu? Aku ada. Keyboard Vanilla. Aku bawa Squishy-nya sedikit kayak yang aku selalu buat video. Kalau aku bawa banyak tuh seberapa box gitu loh. Juga sih ada yang disimpan. And next, ini baunya strawberry.
Kok ini baunya tadi berry? Ini strawberry. Next deh. Squishy apa yang mirip makanan? Apa ya? Ini dia Almanza ya. Ini uangnya. Gak tahu. Kalian coba komen di bawah. Ini nomor pertanyaan nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pertanyaan nomor 9. Apa yang next? Apa ya? Siapa yang mirip binatang? Aku ada baby dinosaur. Baunya aku nggak tahu. Namanya ada strawberry. Ini ada yang crack, ini crack. Kelihatan nggak? Ini nggak apa, itu di crack ada sepupuku. Tapi dia laki-laki, siapa aja? Kalau ingin tahu subscribe dulu. Next, squishy apa yang bisa sariawan? Itu kayak apa aja? Itu gigi. Kok gigi? Oh my god. Pokoknya yang bisa copot gitu loh. Yang ada di dalam mulut. Super slow. Wangi? Coba kalian komen juga ke bawah. Ini nomor 11. And next, squishy apa packagingnya pakai motif bunga? Apa ya? Ini dia Run for Cat, kan ada motif-motif bunganya. Next, squishy apa yang bentuk buah? Ini pumpkin pie Connie. Super slow. And next, squishy apa yang warna kuning? Ini namanya Chicken Baby by Squishy One. Ini tadi wanginya strawberry, kalau ini follow. Kalau salah komen di bawah ya. And next, pilih Punimaru atau Lele. Aku pilih Punimaru. Pilih toko apa? Squishy Shop atau Factory? Aku lebih suka Shop. Squishy Shop. Andy. Dua-duanya aja lah. Bingung. Oke, next. Pilih squishy atau slime? Squishy. Kalau main slime itu tuh kita tuh habis main slime harus cuci tangan. Nah, sebelum juga kalau main slime kita juga cuci tangan. Repot kan? Oke, squishy tinggal 2. Ya, aku bawa squishy Doraemon. Ini yang pertama aku beli. Slow. Kedua yang aku beli dia slow. Sekarang aku keras hard. Oke, so video kali ini aja. Dan jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya guys. Oh ya, aku kan juga bikin giveaway. Kayaknya aku menanginya tuh saat 10 Juli. Oke, soalnya komennya belum terlalu banyak. Oke, aku tunggu sampai banyak dulu. Oke, bye bye.